Smród mojej zbrodni bije aż pod niebo. Tak, ciąży na mnie Kainowa klątwa. Zabiłem brata. Nie potrafię nawet modlić się, choćbym... Nie wiem, jak się starał. Poczucie winy przemaga chęć skruchy. I niby człowiek, który ma się zająć dwiema sprawami, jednocześnie stoję z opuszczonymi rękoma, nie robiąc nic. Niechby nawet tę przeklętą dłoń na grubość drugiej dłoni pokrywała skorupa skrzepłej krwi brata. Czyż niebo nie ma dość deszczu w sobie, by ją zmyć? I dłoni nadać białość śniegu? Po cóż łaska, jeżeli nie jest zdolna spojrzeć prosto w twarz grzechu? I cóż jest w modlitwie? Jesieniowa, podwójna moc. Zdolna albo nas ustrzec od upadku, albo wybaczyć temu, kto upadł. Więc oczy zwrócę ku niebu. Mój grzech to już przeszłość. Lecz jak się modlić? Jakimi słowami? Przebacz mi moje ohydne morderstwo, przecież nie mogę! Bo się nie wyzwołem zysków, dla których popełniłem mord. Tronu królowej i znaczenia na świecie. Czy można zostać rozgrzeszonym, jeśli nadal korzysta się z owoców grzechu? W zepsutym ludzkim świecie bywa nie raz, że ręka zbrodni obciążona złotem umie odsunąć z drogi sprawiedliwość. Sam łup z grabieży pozwala złoczyńcy przekupić prawo. Ale nie tam. Nie tam w górze, tam nie ma szachrajstw czy wykrętów. Tam sądzi się czyny w ich prawdziwym kształcie. Tam się musimy stawić osobiście na przesłuchanie, na konfrontację z każdą z naszych win. A więc cóż? Cóż pozostaje? Próbować skruchy? Ona wszystko może, lecz co ma począć ktoś, kto się nie umie zdobyć na skruchę? Co za los nikczemny, zapadać w czarne jak śmierć bagno grzechu, wyrywać duszę z tej grząskiej pułapki jedynie po to, by grzęznąć głębiej. Święci anieli, pomóżcie w tej próbie, zegnij się, harde kolano! Stalowe włókna w moim sercu stańcie się tak miękkie, jak mięśnie niemowlęcia. Jeszcze zdążę. Jeszcze się wszystko naprawi.